Witam Was w kolejnej mojej recenzji. Dzisiaj boję się zacząć, ale zaczynam. W Poczdamie odbywa się szczyt G7. Spotykają się głowy najbogatszych państw. W drodze powrotnej samoloty każdej z delegacji rozbijają się. Amerykę trawi wirus, a Polska ma szansę jedyną, niepowtarzalną zostać supermocarstwem. We are in a dive. I have no control on my side. We going down? Everybody embrace positions. Spokojnie, to tylko bardzo wiarygodna, ale wciąż fikcyjna akcja najnowszej powieści Władimira Wolfa, który tym zaczyna swój nowy cykl Armagedon. Metalowa burza to dość ciekawa, ale przerażająca i dlatego pewnie tak wciągająca, naprawdę wciągająca wizja przyszłości. Gatunek political fiction, czyli co może się stać, jak puścimy wodze wyobraźni w polityce. I co się może stać? No, może stać się praktycznie wszystko. To, że Polska stanie się numerem 1 w polityce międzynarodowej. Państwa Europy będą się starać o nasze względy, a Amerykanie na przykład będą nas prosić, żeby u nas zamieszkać, bo u siebie nie mogą. Więc w metalowej burzy to bardzo pociągająca rzeczywistość, ale oczywiście bycie numerem 1 wiąże się z problemami i odpowiedzialnością. Thank you. Sir, we're ready for you in 5 seconds. Good evening. For too long, we in Washington have been lying to you. We say we're here to serve you when in fact we're serving ourselves. And why? We are driven by our own desire to get re-elected. Our need to stay in power eclipses our duty to govern. That ends tonight. Początek to intrygujące wprowadzenie w polityczną sytuację na arenie międzynarodowej i akcja tocząca się równolegle w Ameryce, na Bliskim Wschodzie, a nawet w moim rodzinnym Szczecinie. Poznałam te miejsca i ulice. Środek i najważniejsza część to misja naszych agentów wywiadu w Syrii, gdzie mają za zadanie rozpracować struktury państwa islamskiego. I to też najciekawsza część książki, w której jeszcze więcej się dzieje i trochę miałam wrażenie, jakby autor dopiero w tym miejscu się rozgrzał i rozkręcił, a moja wyobraźnia się rozszalała. Podobała mi się ta książka ze względu na temat i odważną wizję świata, w którym Polska ma wiele do powiedzenia. Chętnie zobaczyłabym taki film, taką inną rzeczywistość. Z drugiej strony odpowiedzialność to zdradliwa przyjaciółka i może dobrze, że to tylko fikcja. You want to know what takes real courage? Holding it all together when the stakes are this high. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was do moich kolejnych recenzji. Subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie, polecajcie go znajomym. A za tydzień będzie kryminał i Joasia Jodełka znowu zabiła.